17 listopada na muzycznej scenie ostrowskiego klubu Winyl gościła Natalia Sikora z zespołem Voodoo Dog. Artystka pochodzi ze Słupska, jest absolwentką Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza i aktorką Teatru Polskiego w Warszawie, gdzie zagrała m.in. Polyksenę w spektaklu Hekabe. Swoją karierę muzyczną rozpoczęła w wieku 13 lat występami w Młodzieżowym Centrum Kultury w swoim rodzinnym mieście. Jest laureatką wielu prestiżowych konkursów i przeglądów wokalno-aktorskich. Od 2007 roku Natalia Sikora współpracuje z pianistą i kompozytorem Piotrem Poruniukiem, a w 2011 ukazała się ich pierwsza studyjna płyta pod tytułem Absurdutra – Próba Norwida, wydana przez Polskie Radio. W latach 2009-2013 występowała w zespole metalu symfonicznego At The Lake. Popularność zyskała dzięki wygranej w drugiej edycji programu telewizyjnego The Voice of Poland, gdzie podczas przesłuchań w ciemno zaprezentowała swój potężny głos w piosence Janis Joplin – Cry Baby. Od 2014 roku wspólnie z Wojciechem Rucińskim, Markiem Kuczyńskim, Pawłem Stankiewiczem i Krzysztofem Nowickim tworzą zespół Voodoo Dog. Rok później wystąpili po raz pierwszy na polskim Woodstocku. Pasją Natalii jest blues, ale dobrze czuje się również w rockowych brzmieniach. Jej głos, nieco skrzeczący, lecz ekspresywny, stał się jej sygnaturą. Silny, elektryzujący i przejmujący wokal umie zachwycić każdego, bez względu na to, jakiego gatunku muzyki słucha. Mało kto potrafi tak doskonale oddać emocje danego utworu poprzez eksperymentowanie z barwą głosu lub intonacją. Before I sleep.
myself double. Try.